Hello everyone, good morning. So good morning kadokave aphan ta. Non abang ke di, singjam ketan onglo, amatsi di la mask ba andale de. So non konat lo ma do pulote lake nelitum sabse kitchen garden di aphrang arong ke-e nanglitum aphan nangpaklang do mati di. Non laso kitchen garden along han nangkeve ke bang. So ve dam-ik nang de. Do do e han meme pining ke di. Labang ke non akimi kevar thulo. Ke lake kipi kelir arong hung lo ke athe lo ke. Dak pen the pho ke lik-el hedi. Ke lake bojar ason nangchobaidet jo. Lai arong hedi, hanjang arong pina. Ke lake lai lata akethe pulo aso pina. Jo son side jo. Somi ra pulang tha. Oke hen isi hini. Labang ke ako phurui athe isi hini. Mane hem aphurui athe di. Elo anparke arong vang-et jal hedi amatsi dak-et. Ke non abang ke lai abang ke kechodun ong jo. Ke dak ke dhania, meme det lata hedi. Anke la kopi arong lo chini ma. Motor ma arong labang ke hedi. Thedoi ne dede ne hem motor ma, netum motor cho-o mati di. Netum motor cho-o, amatsi di laso motor ma. Pot pu hini thom pu na echok chok ma hedi, la arong lo labang ke. Ke labang ke mula le ya. Ke lahai ke, lai ke kechodun onglo lahai abang ke. Ke abang ke bok bok lo jo. Pangphar lo lata. Lahai ke. Pu abang ke carrot. Ke labang ke harsun, fresh bean. Ke non akeve keve abang ke la jo. Lake pilo pulote bok, alu arvo. Angjok angjok si ditponpo. Jo la hedi. Lapen phurui athe arvo hedi, nangtum ke kosonson si kecholo. Nelitum ke ahut pen jangthu pen arnupo, ahut pen ke lason kangmoi si choponpon hedi. Si non abang ke la angjok mepikpik o, amatsi di lasi veponlo jo. Nanglitum ke choma choche. Tang ano abang ke. Lapen dak kepidun aseng ane lahai lo jo. Lake phurui athe arvo abang lo. Soft pik arvo hedi ingduk o. Lapen dak kepidunji neli dali pidunpo, thepak, manthu, ketok manthu hedi. Anke la-an ta choklo la pini arvo abang ke, phurui athe arvo abang ke hedi. Asapso ta chok, mane aju aphan mati di. Ke lake phulkobi akrok he. Arvo akrok lahai lo, ke lake thepak lo. Ke dak neli hipi ta ethe pidunji pu jalo, ke labang ke kopilo. Kangmoi ahan kelangdang ahan along ke la harsun kelok ke dovek nangpo. Menthu pen harsun kelok abang hedi. Menthu abang aveve nangpo seta harsun kelok dovek nangpo. Anke ingti phelo chola no. Non abang ke rot thai lang ho. Jo lake do-an ta neli ladak si pilaplo. Pamo neli nangpaklang ahormu an hedi. Aseng an dak si joilo, hipi, thepak, phurui athe arvo, bandhakobi akrok, anke menthu, ingti, phelo, dali, sob hedi, ebhoi vasi jok-etlo jo. Lahelo. Lasonsi nelitum ke la phurui athe arvo ahan kecho. Ahan rungre aphrang hedi, la harsun kelok jok nangpo, anparke kemenlo ahan abang ke. Pini recipe ke la-an chotlo jo.